I beg your pardon? I beg your pardon. I beg your pardon. I beg your pardon យើងប្រើឃ្លាអង់គ្លេសនេះដើម្បីសំទោសនរណាម្នាក់បែបគួរសមឧទាហរណ៍ I beg your pardon. May I pass through please? I beg your pardon. May I pass through please? មានន័យថាអធ្យាស្រ័យតើខ្ញុំអាចសុំឆ្លងកាត់បានទេយើងក៏អាចប្រើឃ្លានេះនៅពេលដែលយើងស្ដាប់ពាក្យសម្ដីនរណាម្នាក់មិនបានហើយយើងចង់សុំឲ្យគេនិយាយម្ដងទៀតឧទាហរណ៍ I beg your pardon. I couldn't catch what you were saying. I beg your pardon. I couldn't catch what you were saying. មានន័យថាសូមអភ័យទោសខ្ញុំមិនអាចស្ដាប់អ្វីដែលអ្នកបាននិយាយនោះទេយើងក៏អាចប្រើឃ្លា I beg your pardon នៅពេលដែលយើងមិនយល់ស្របឬមានអារម្មណ៍ខឹងនឹងអ្វីដែលនរណាម្នាក់បាននិយាយឧទាហរណ៍ I beg your pardon. What you've just said was so out of line. I beg your pardon. What you've just said was so out of line. មានន័យថាថាម៉េចឬក៏អីគេអ្វីដែលអ្នកឯងទើបតែបាននិយាយគឺហួសកម្រិតហើយឬហួសហេតុពេកហើយ I beg your pardon. I beg your pardon. I beg your pardon. I beg your pardon? I beg your pardon. Your pardon? I beg your pardon. I beg your pardon. I beg your pardon. I beg your... I beg your pardon. I beg your pardon. I beg your pardon. I beg your pardon. Beg your pardon. Beg your pardon.